Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд, нӕ алкӕмӕн дӕр йӕ фыды зӕхх зынаргъ куыд уа, цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ мӕсыг ӕнустӕм фидарӕй лӕууа, цӕмӕй ӕмбарӕм мах кӕрӕдзи ӕмӕ уӕм иу бинонтау баст, цӕмӕй цӕра зӕрдӕйӕ алчи, тых ныл кӕна ӕрмӕстдӕр уарзт, цӕмӕй кӕрӕдзийыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ цӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары сыгъзӕрин фӕндыртӕ цӕгъдой, нӕ хъӕбултӕн сӕ цард, сӕ фидӕн, сӕ ныййарджытӕй уа хуыздӕр, цӕмӕй уой зондджындӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ сӕ амонд уа фылдӕр, цӕмӕй фылдӕр кӕна нӕ бӕркад, нӕ бындартӕн зына сӕ фӕд, цӕмӕй нӕ ныфс цӕуа нӕ разӕй. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд! Ныр та ды радзур.